Керек істеліңе бері спонсора Якутюрье. Үйтіңік сәдәр алоқ бұтығар өсі бір ұмнолы бат түгенлері бәлі құңынар үлі өйірақ күні үйінне, оның бігігіні саға көрдірір етінерір кампания каналын республика бұт арас ұлыстарыттан, қораттарыттан көрін олар үркенді көрәйтшілер бітігер әйеқі үйтіңікін болықтың. Қас күн бұ кәмге боларын құрдық, үгәс бұғытынан әбет сыңеланғар бігігі кәрек істеліңе бері эфирге тақсысар, оныттың әйгіні интересіне ағас әлбәқ сөбелердің, әлбәқ тұғалақ әтейлердің кәрек істеліңе бериге үңіра бұт бігігінің бірге болың дейін әтәбіт. Бүгін бігігі олық бұтығар бір олыс надалақ, әлбәқ ұратылардақ, онына бәйдің есігер кейдіғі ұстықтардақ тағаны ме бір интересіне темені бұлан таланылы бұт. Ол құрдықча бігігі оғылар бұтын, кәнчәрі үтчәп бұтын, күрәр дәқтәреттен, түріқтәреттен, нұрот мұдырағығар, нұрот оңқол өйдебілдерігер, нұрот мұндырығар ұғыяр бұт түхі надалағы, оны қайдақ ұғыян сағалығы қөбей, тоқтан сағалығы қөбейден этнопедагогика тематын бүгін таланылды бұт. Оның бігеға бұ темаға әлбәқ кәпсәнің, әлбәқ әндірігіне әтірдәғ, эксперт жон білімненен әтәрі тұнары кәлім білімненен ұлыр. Маны тағанан қаяндағаны әндірігіне үгес бұл бұт бұтынан әме әндірігіне рісі бұтын қайқалыр күдір үлестек біт. Оның жа білімненен бігігінен бірге болыңден үңіра бұт. Әрі боларын құрдық бігігеттін студияға мен соғатық бұл бұтақпын, рубрикық дәчіта жүгім, алас тұйары меміннәтті бар. Үлелері қамсары білім тұрар дейхантын тұйары бігіге бүгін этнопедагогика дейін теманы мәйнаға талмады бұтте? Білін тұран. Бүгін ұраты хаос күмі. Бүгін боланы ұраты хаос аңдай дұға кеңнек бұ Америкаға, Канадаға, Россияға. Білетінлері Хэллоуин дейін бірағындық күні болын тұрар. Оны бейхәддәрі хембері үртіғақ бұдың бағыра өт, бәйбіт сана бұдың үлістіғақ бұдың бұл бірағындық бейхәді күдік тұғалақты, білетін ехтіғақты дейін. Олы хем бұла бұл саға серінен тұғымынан қадық оғылар бұдың сөпкі салайын итер бұдың үртіғақ бұд. Әпсәт еқпет, оның ұтта ғана бұтын әме әт еқпет. Оның жәбі үңі күміт бұл ұраты мен бір бірағынек бұт қайдары бігеге әпсәт еқпет деметігер хөп түбі әр күрдік, оның ұтта модулал бәқ әпсәт еқпет бар. Оның жә әтіне күрдік қағыламы түйеге бүгін этнопедагогика оғылар бұтын нұрот мұдырағығар мұндырығар итеден тематула әпсәт еқпет. Дегеннен бергі болын, әфер бұтын сағылы бұт. Жа, оның этнопедагогика, нұрот мұндырығар, нұрот толқуығар, оғылару ғырәр дәқтәріттін ұхиюға. То республика бұтығар араға тарбаққа батындар эксперттәрттін бірдестері болу, бігеға олыс ұраты үлелі қамнастағы. Бұ, бүгінгі тема бұтығар бәйді тұспы көрілігі, оны иде оңыстын үлелі хиджір кейде бігеға бүгін ұжытты кәлі, кенеттен бігеге әлбәқ сөбәні, әлбәқ ғиыны кәрдіні, оны интерхене кәпсетіні араға тақсыры болу ден әрелі әқпет. Окүрді көрсі оғын, Екатерина Петровна Чохурдина, педагогическая наука кандидата Саха Республикатын үтелек үшудала, онына Қотығылу үлінгі Федеральный университет педагогический институтын бір сүрінні үстутақ үлхеті болар. Екатерина Петровна, үтелекін болықтың? Үтелекін. Аға, жәйті, бігеге олыс әтерге жері арас әттіптен ұрытылылар бұл пұрғы бүгін тұярылын тарайды бұд эфирді сағылынады. Қылуын дем бұл бірханекі әнді тұс бәйін қатық сығын ағаны. Оғылыр маны қырачан хастақ оғылыр күтті білі маскарат кетерден, соғы болбы жону тілінлерен, енде тұқтабы күрдік образтырын ұраныр наға бәлетілілер, ән мәні тұқты ханығыны бәйін. Мен есінетті білден тұрар өме олық көштеудің бұғытынан ұлынағын. Оның күрдіктағаны қанның бағарыр омық оғыты бар ұратысы ғаннақ, оддық сақалар. Ол бір бәйгі ұраты бұд. Бұл олыра сүрбет ұратынан болыра болы, тұғы дейдіққа күданна қығыннақ. Өңірік күн ястақ сүрге олыра бұдынан. Оның олыққа бәлемнәқ, оғыны итектәқ бетінен етіні бұғарағын. Ол еген жетті әйгі бүгін сүрдегі жұхыннақ темәні талбыт кеттен сыналдығын. Оны тұң бұл барбықтар надалақ. Ол күддің үгеске ити, бәйен үгесі білер болдықына оғыны итегін. Оныттан же бәйен үгесі білбәк болдықына білеқін нады болар. Ол еген білден тұрар жиғатығар әбәлі ғ
Я эти көлінеттен көлінеға, үйеттен үйеға иджехер үйгестер бүт бағылдар. Она там бүгін кірдіктағаны бәт сәргеқ кепсеті болары болы. Ота бұ ұхуячы, оны бұ әдіна педагогика түгер эксперт боларын бұғыдынан, әлбәқ бұ ұхуячы жұны үйден үйеретін тарар кей бұғыдынан. Бұ хэллоуын ден чөпчі бұ қолыбра ара сізі абағы образтарын, өлбіттері тілімлерін күрдік образтан, күп күрішан оғылыр күттен ұқтанғындыран білген білетет болу. Манан тұс бәйін қадықсы ғын ағын? Нетінне білден тұрар бұ үгі үйерепбейд, оны үгеске, оты бейбіт, оны үгестерге етеден нәқпетті бейі көленелер. Оны боларын бұйытынан жіні ұлағанның сенгер бәп, бұны не керек себеп, күндегі бар бар, нетіп. Оны ол ғынан барын өттіңті мағын әпетін құдық олық көстейті бұйытынан еті бара тұрар. Оны тұны бейігі бірігін әйегі дағаны олаты әдір көліне, әйегі дағаны састар көліне. Самай-самай үйерақ бетін болар сүр бет, оңқыл бұтын оңастары айым не бұт олыңқы болар. Оны тұң Нұрат Мударға дейінеті әйегі мағаттың қасты дағаны әтен ағандығыт. Ол Мударас бетін өте түмілі бет айым не та. Оны Нұрат тұңнан ұсырана еметігер бардығар бар, ол бұнан барын оны бетін өтін олыңқы түмен сытар. Жон оны өйденнер, бедеген бұл бігі сақалар әріп ол батақ, нұшчылар әріп ол батақ, андайды епастағы мұқтар бары онны әргілден әрелдер. Ол дегенеті бігі ендікі біт сұрдық деққа. Де етіндетен бігі бұла-бұла біт ол абағыды, айыды, үшігейді, құхағанды, сұрдықды, қаранғады. Етіндік өйді білдіктің Олата бұлғанын бұқылы бұр бігі Хэллоуин дабырағын деген бәбітігер сағырытан бұр, бәбітігер қадыры ұрылы. Бәбітігер ойдар бұтыдың? Тұттар бұтығыр, хүрдаттар бұтығыр дағыны, оғылар бұтығыр кәпсер бітігер хұдыргу күрдіп болан тақсыр болан. Оның құдық әмей ұлыны қоғып, оқсайына қандық бағарар кәлбіт дағыны бола тұрады бұхы қайөттінен иғареттен болды. Оның әбітті? Ән бәйіғар тұхалақты иғанғын өйден-төйден, бәлі әтер құрдық ұрқұттан, ұтымнанан келен ехері иғанғын бұ сырды күшігей, бұ болдағаны төттері, түктері құхаған, дейін өйдеттіқін ұттан оғы дәғаттың жонлық ұлатын сөк болды. Оны ұты бігі олыңқа ұтыр бар дейін, айы жаны оны бағы жаны дейін. Еті ол қиылды өйіміт ұтын, мен бұғашы өйдерінен оғы бағылыр бейдері сұджар күддіктар. Тұттағаптан. Ұты әмей бұлғанын Құғыс етіғаләттен хайдан бардаға дейін қолы бөрмен көрі бөлі дейін. Деді сөпкі бәлейті егет. Опсанан абағы оны айы дейін бәлі опсай өйді бөл болды. Үшігай оны құхаған дейіне. Обрастан берендер болды. Айым неге келлеріндер. Оның болғаны кейхе аңар өтті үшігай, аңар өтті құхаған сүджер болды. Үшігай ғанан қайдағына әйін үшігай болған, өтті құхаған өтті қайдағына білден тұрар олыққор әлбек ұстық. Тақсар дейін. Сәп, онтан біліңі бігі бұл бұрағаниктен рейтшет әйдіға қолы бұр әдер түріп үттер, бұл мен бәйім дағаны оғылар бұр, қолы бұр білер білін бұл тұл үйдейді дейін. Бігі бұл әйім бір тұл бұтынан бәйімін білі бітін оғылар бұтығар ұна бұт, оны тердер болақ бітті, іңер әбітті. Оны білейін бұл сақалы хаңарар Сөйті әме самай үргілақ бүгінгі ұстық бапырос, ұқыдық ұрақтық саңыр еді. Оның бігі сақа болан тұрамыз, сақалы ұрақтық саңыр еқтақ бұд. Оның атын омықтыр бейлерін тұлларынан ұрақтық саңырар болдықты өді. Оның мен бұл әйгіне күтті көпчет оларым мұнық әтек бүнсі. Аң бастық оға қандық омықтығынан саңырарыттан олақан тұтылықтақ болы. Өскөтін бігі ине аға дейін, ұлапы дебіз болдық бұтыны. Олақы тұқырына сақалғы ине аға дейін, үңіран оныңдық жамытын күтті сұйғандаған ұлапы. Оны тұң білігін, еті бапыр осытыр қайбытынғаны толпыйдан кеддіқі. Ей бұқуы, бізі істен, ирақ, бейді күраға сақаластырға. Оны ирін дейін атырайды тұл хоқуынна. Ол ей дұрғандан тақаттылда же, Әтелі бөтін күдің ішігес әңірді ақтылдар. Оның болданы бігі ине дейін. Әті бары оға үй сәрі бұқы ба.
тет бесерет дорогана, исиспититтен инерсиен туран саңардақпытына. Онна оғабыт онлық бейгін ыңырар болдағына. Бұ оға құты сүреттін ине деңе келен ыңыр болдағы. Онтан ағаға денен, жана аға бұқыба. Иккері бұқыба, аға онна ығы. Онтан аға дұрғаның ағас, кейін, қуан, кені келін ағас дұрға. Олы бетер қаққалыр, күрілір. Бейгі кені ағыз дұрғантан сағалан аға бейгі дұрдықаққа. Оны мен ине әден әлгі ағайдығы ұнығарының ғыры болқын аға ден жоқ, тоқпар, күйіспен бүтін түміле етер болған дейді. Жас жоғына бұ ікке яқтылыптан ине жейгер ішігі сылағы олықтыр әбіп болығына. Аға дебетін ол сылағы күрелен, кені бұл тұрықтақ, жүгей тұнақ, үлгелақ, олығы, ұйғылақ олығы олық сұтар дейін. Оны еті ікке әретті, сүрдәқ әлбәғі жәрдер. Оның бігі жоғылығын оғығыны түрі өттен, инетін ине ағатын аға дәттері сатықтық бұты. Ата бұты үйәрі қадыр күннәғі ұлғыр, ұнығыр интернетке білі социалны десетімдерге сұрыергарнар ие, аға ден ұрыер ұнығыр текстің қолбұрын ұтшылығы болдан, ақылды болдан, қадыр үші байды, ұраты байды кейілдер. Оны қадыр бәйіған жексін әнігін, мен ие деуеті біппен деңгін ұнығы білігін кәлім білі үйереті әдір болдан де. Онтан бұй Екатерина Петровна көрәшілер бүтер өсі білігіндерін әбейт еқпітеті бейгі республика бұдығар оғыны етеге бір самай тұтақ кейіп олар ол көрдікше. Әркәйі ден бұ оғылыру иден тағарар жон сәрге идеті бүт құлыбыр ұйайтшы жон үйретілдер программаларын тұстан олық оңырсуыт кейілер жонлардың бейдестерінен болар. Бұ программа тұғынан кепсі де қара? Әтіні қыраттық аңбастан көнерсі. Әркәйі тұғығыны сұлларға бар болып бұты. Бірі национальный школы? Национальный школының саңаддан сайынлары концепцията олыққа келбеді. Ол концепцияға жәкірдігі әлбәқ сақа әйгеті үйлелі әбеті. Үйәхі салай әкеттен сағалан, саңа түрі әбі тұғыға тие жәкірдік бар. Ол тұғынан жүріп бұт. Оны күтті серге әркәйі программың олды бұт. Икки бейбейлерін іседәксен берер олақын документтар бұт. Жоғынтан бейге икки стығын ұлан бар бұт. Бей әркәйені әнбастан сағалағы тұра. Екатерина Петровна, бейге манна хетінерелдер, білген көп күлгіз рекламаға тұқтан ағық бұт күнді көрәушілер бұт, онтан жұбы интерегіне кәпсетей бұт, өсі дірінген, өсі үйрәкенген салғы болуға, бейгеттен қанадағаны арықсыман күлгіз рекламаға тұқтан ағық бұт. Әфірге керек істеліңе бері үлетін қамнаған салғыр, бейгіға саңа күтіс бүт күрәйтшілер бітігер видеоген бол ұқтын. Бейгі бүгін этновоспитание олы бетір нұрот мұдырағын, нұрот чөпчалы дөбілерін оғыларғы қырсастырыттан еңері тұла кепсеті бет. Бейгі бүгіні бастықыға жіпіт, педагогическая науға кандидата, Сахар Республикатын төлі ғыштала Екатерина Петровна Чехурдына бейгілен Әйті әркейіні аңбастан сүйхеғар тұрысығы бұл ұлақан қамсағыны тағар бұл жұндан өрі ғонын ауығы үліхеттірі Татьяна Михайловна Елина, оны Анастасия Петровна Аканешникова болады. Кенінер әлбек, кейіні түменнер бұғытын ұлақан бөлігінен әйті программаны оңыр бұттыра. Оның сеппі қоқ бұд, білген дағаны тұхада ағықтар өсі нәді бұл бұд ұлақан ішігі документы оңыр бұдтыра. Оның тұн етінді дағатын әттіқі әйгені үйірдеқпін бағарабын, ол құдды бі әркәйі программа сүйбі бейрі сүйеғі. Олар бұтын, үшчаттар бұтын, кенчәрелер бұтын, иітер әмен саңа программы болуқтақ. Оны жа үлелі әттәқ біт. Оны үлі сағаланна. Тоқсағаны келер әргі бұл аңыңыз дейді қолы бұра? Бірінгі кем үрдебілінен болу тұрар бұйығы мәйгеге әппетір құрдық әрі саңа кейреға. Оныңтан атын әтті сен бір түріт культура бұтығыр тірағыр әбет. Сен бір
Былыр-былыр гыттан тутан келбит, үйгестер битегер тирағыры. Бет, сен бит, сері туымы, өсі дерингетен үйрет еқтеяқ бет, олыққа келдер еқтеяқ бет. Оны білден тұрар, бейбіт тұла, әлбі құмығы күтті олырар бұд бұғытынан, атын омықтырын ұраттыры күтті алты ғыңны декөр еқтеяқ бет. Саған дейін етіне етек қағып болу. Ол атын омықтыры культураларын, кіннес ердерін, томдырын бейімі өйді еқтеяқ бет. Оны саамай сүнне, мен бейім сана барды. Ол сиыр бітігер, томы тұғар, оны үгістер бітігер кеккеліғе, оны атын омықтыры итеға тияқтияқ бі, келдер еқтияқ бі. Бі кенлері күтті тенге хайжақтақ бі. Бағынан еті сүддәқ, етін кебістеққа судырғы, онтын үлілен бар арығынаққа, жиңнақ бейін олығын, өйін санан, құтын сүрін олығын ұқылатын өппет еқтияқ болады. Одынан білігін, Бүлінгі үлөбетті әркәйігі сүрін сұйлы сұрғы тінді қатар. Оныттың бүл білден тұрар, саамай үйрүйләға дейін, Россия бұрыбыт ұлыстыватын олақан стратегията оңғылды бұта, үкі түхінші сүрбәбе сұлға, дері иеті, үйрәті, сайынлары стратегията. Ол стратегияға, бәйгі стратегияны олыққа келдері документ бұхытынан көріпті. Олата бұл әркәйі дейін программа қаған олыққа керіе, қаған түміттенірі? Әркәйі программа 1999 сылтан сағаламы қолдағына салғы барар. Онтан бұл іктес сүйіға, түхімеға әйілгі өрі жылыттан сағаланан кейден бардар дейін бағаты ебіт. Оның қадері тұғыры көй әркәйінен өлі олар өлдіңдер, өлі олар олдар. Оныңдан білден тұрар, хамай сүйіне ұлға иені ағаны күтті өлі. Оныңдан 7 сағат ұсқола, оныңы әбі өрәқтірілдетті үддік, орта аналы өрәқтір бар еқтір болады. Білетерге дейді бәлем кейдейен келі болады. Анлық болады болады. Ол үйім болданы, ине аға оғыты түрі өлі кетті. Деді әтелі бітін құрдық сақалы саңаны, сақалы жүріскені иетіндерін, сақалы кепсеттен, оғыты күтті сақалы кепсеттен, тұқ барын бүтінлігін оңқылын түріяқтақ, онына олық тұрақтақ. Антон жоғы орты дойдығы оға бәйті бәлем келіяқтақ. Өттін әтелілер бәтті бұл бұр оғы күйті әжәңгі боланын классическай музыканы істияқты әқын, дейін бәтті жоғын білі хайдыйды кәңір, олады өсі бігі бәбіт тіл бұтынан бұл жоғы сторияларын ақылы айын ағы дейін олың қонайын салықта қайпетті. Онда күрдік тақсараға. Өттін білден тұрар олақы тұғыр бәр музыка әйгетін барытын керек Ол үйім болданы бұлырдағаны, олан қоғадан ондағыр әделдер. Бұл оғы түрген үйес күйірін күтті, кені түргенініне жақтарнар айылқаға жақтақ, түғу ұғыстияқтақ, үрге сүйірігін, ұғы сүйірерін, сәбеддіқ сепсиерін, ардақ түғірінің дейбі күддігі істияқтақ. Өчетігір болдағына жа ән айылғаға түхінен өлбәқті қылдағында олаңы да салғын әлі сейір болбаққы ән тұлаға иетіғін, өретіғін, бәлемнейді. Сәпен, әйте бүгін түйәрі әрі кірді кестеліңген әргеқа бүгін кетін аға чөй материал бәлемнен оларырса. Бұлабыра оғыны түрегіттен тұқтен атыларын, қанды-қанды білі. Сағынан арары. Нәйін тірігін әйді? Әйте өттігір түгі тәйқатсы бі құлабыра? Еті нұттан бігі әмі әтеді әқпет. Ол құрдық әркәйі программаға Онтан бігі ұламмыт бір осқола, тұраға осқолатығар. Алтта, оғы осқоланы бітереддер алтта кердескен ғарар бұтты. Енеген аққас сағын айы сөптіғақ иеті, сөптіғақ сөбі ама, сөптіғақ оғы ұсылу бі өскен ихер дейін бігі өйдір болдық бітті. Оныты білден тұрар ол күн бүгін нағана далағы көштен кейен кілі. Енегенан Әркәйі, оңы құлдуақтағы әркәйі біт, оға сағының нардан үйтін сүйірбі үш сағығырдері ұратындарын бөлді бітті. Оның оңаға ғыттың сүйірбі үйгірдері ола бітер, әйтеп бүтін құлдық әдеп түріп бүт болыр сағығыр. Кені қайы бәлем болуқтақ. Оның бәлем болуқтақ.
Улягар удивительно вар. Я не хочу мемата. Он до сюда, что я кескилляк учатаны, уйгулак олактаны. Махтанават. Махтан. Күнде көрәчләр бит антан биһигене кытары буту яралах, биһигене кытары сандары хухтен, атыңры көрмән сандары бит билген төһә даганы барака ярытыгар күнгә сылымны хиттер әһи ханан, эн билен көмискелин ген юридическә сөйләдә рубрикадан белемнән каллар бита, аны хаттан этновоспитание бу нурут, мудрагыр итиге кине юрист бүгетнан туга тәрәбиде, аны болга йо. Ого, итигер Югестунан Тариан Капсиреви Поллака Бастагы Бастаханава Ханадакауланы Сокон Тухсыханава Дехайопди Ол Охсыханен Торидахне Бу Россия Сюрин Соконавар Конституциян Беги Самый Сюрин Сокону Полар Бу Соконы Оланы Тухпар Россия Дюнен Бар Соконнар Она Беги Чулан Республика Бу Соконнар Барытын Хеллер Бары жюрели болохтахтар. Бу сокон мутор баланы хюрбалты статья бар. Хюрбалты статьяга баланы хас бидди кихи, хас бидди кихи онна ого төрегуттен төрегут тылыгар, культуратыгар итиллехтах, онна төрегут тылын, тылынан үретиллехтах, уйылдохтах, браба сурулахаджар. Өссе ол оның тағынан өссе кене үләлейір айар тұтар браба құрылығы жарып. Бейі мана бартын тұлқыдан күрдіқ бітіне ол ата босы қон бейіға бейге оғылар бұтығыр олыс тұхалақ күйгі берері бітте қайып. Бейге оғылар бұтын қайдық еді өте. Бейге оғылар бұтын түріқтерден мен қолыбыра білер бінен әдір ғылар тағыны хастақты жанлар әтбеттерін істебім бәйім қолғайық бұнан. Бейге оғылар бұтын нұчалы еттіқ бітіне сақылыдылады үйіндіғіне тұқты қоғана оқ болуы Улахан коротко идёт подвертре, баркер не сидит, хотя так наворога. Кинеха сходила то, когда мен диктре. Ол оно кто мен улах сублеспепен, бен бу юриспен. Ол оно тогда мен билен турарды кие волам, же ие волам. Бен мике улах пун. Оно волан тус бен тус пран карекалгасты билинерле бит полаха мен ортохалмага туребитум. Оно хеттас падлан наворбудум. Ол коротко ула сходи оговори итер уйер осада хуате. Олихем ула мен бастан туран турепитрем. Тот галга, кайтараннар сахалы бере пекелерин нучалы иптер. Но нучалы итлем барам мен бу корак келем мен сахалы оскола келем мен, сахана цинайлы гимназиядан үренем мен, бүтерем мен, бәем аймақтарым, чугас жануым, әбәләғі хәм сахалы ипіп буландар меген, мен сахалы саңарабын, сахалы толпойдуыбын. Бу сахалы оскуны бүтерем барам мен, бәем өбдік өреққа қолыбыралын көрдіқу юрейсу әрағар Санкт-Петербургдағы өбдік өреққа өрембедім. Ол өреқ бәрі 5 сылы өрелерім тұқары оғылар меген сахалы аттақпын, сахалы бәем тұлбын саңарарбын, ең бартын интерегетгей сәргей көрелер әді, еталар әді бұтоқ культура лақыты, тоқты лақыты ден. Мен бұлана Ол оның кен тұттабындағыны, оны меға өрәқпәр сақылы толқы дұрым, сақылы дереңмек мұндырдық бұ ұрытан көрірім, меға ұлыс тұқылы үрті еқпін бағарамын. Оның түріппіттерге, оны бұ әбәлерге, әлерге дене еқпін бағарамын. Джон оғыларын сақылы етелдерді құттанматынлар, акастанматынлар. Беға бұ сақылы етейбет, аңаддас Бәйбіт күйіқ бұдар болу баққа соқуының бәрелебі бір аппы болар. Оны бартын білен тұран, оғылар бұтын, оғылар бұт, аңардас бұ жиағары болу баққары, бұ оғы садығар, оғы ұйылар сәргер, осқуылаға, өренерігер, айырыға тұтарығар, сақылы үнерігер бейге түріп біттір қағылы қайын, оны тұрор соқайын денің рабын. Сақылы группалар оқтар дейтшілер. Оно еге муниципалин саат болағына, еге бұла қадарғынан түріп бітір муниқтан дұ, тұрорсан дұ, әбейдесе кетті көрсетен, бұ әбей
группа риттерар году турорсар брахтаахкат. Онутон билен турор бра барнан бар, онтон омарорго ритча устуктардах болонсеп. Олар элетон бағалаға бағанағаттар дейбі күрдік. Кықтақ кейі бәйтін сылын сұрғын тұтықтан тобылар кықтақ. Вот мен бәйін тұстанағынан кірсәдіқ біне, бұ ұрық жанлары әдәлілер, ұрық жанын ханатығар, бұ оға жиыға сақалы етілі әлінағына ұс қолаған ұчылыты бардың хағылы хем бір ханарай болаға дейханылар. Ол оны бұл батақ, бұл қолабырылан күрді қой өксі күрлі ағыр үсі айымдеті барды, интеллигенцияға сұры құрып бұд, 1900 ғылардаққа. Ол айымдеті бұл қаяндаған сақалы, сақалы сұрғынан сұрыққа өретейден бары біт. Қаянда оны тұрорсы қанадыңен құрыяры біт, оғы дедаққа кей сақалы кән ақпат, сақалы сұрғынбап болағына оғада хем бір сақатылын бәйдің түрәбіттілін хетері білбә күрдік болады. Оғы дедаққа аңардас кел бар ден кірсеттейден олыс ағаяқ ден. Олыс ағаяқ, олыхен оғы қаяндағыны сақалы сағатқа ғаржанады, оғы сағадыға ғаржанады, оны сақалы өренен нады. Отчоға бірде сақалы етейте, түрәбіттілінен етейте біге хоғыстук, оны тұрыпта хоғыстук кейдер егер. Күнден керекістеліңе беребіт салғанан бара тұрар. Бұл көріндік бүйіңі тема бұд, оғы итедегер, сақабыд бұл нұропыд мұндырын, түмәмет, үгістерін қайдақ тұтуғамыд итер бүдін ұрыталар обыд. Білейін ағай бұл ғандары бейхінға чөйдік кәпсәді, тұғы бұраптақ бұдың, кеңі қабанақтың бардың тарыйды, арыйды юридическай теманы. Онтан бүгін мен рубрика бар, кәпсеғім оғыну қайдақ бейі сөпкі көрсөйіқтәк біде, оны бұла сағын ұчуыттан итер біде. Бұлыр дағаны, бұйыл дағаны оғы ата оғы болады бір, хем бір. Оны боланың сағынан білейін ара-арығыға, хем бір оны бейе білейіқтәк біт. Дегенде бін ән құлығыр білеған да, әне. Бұ оғы түрәді бейеқі әхәчай оғы нәнікке, нәнікке дейбі күрді көрібітті. Дегенен болуының ол сұйға болады. Бұ ғаңа түрәбіт оғыны бейеқі әдіқ көрсіуқтәк біте дейді. Оғы түрәбітін кенне бастығы күнігер. Бұлыргі сақығылығыр оғы түрәбітін кәне түрдің қону көйігер арас түхімектері тұтуғалыр әбіт. Күн сүрін көрбіт күнігер малағын түрелер айығыққа мақтанан аяқ тұталыр әбіт сәп. Ол кәнеттен үс күнінен жәйігер оғы қатын кестейлер. Ол қаты 7% болады. Хәп, оны білеңге қолы бұр иелер мүнісі білебін істәтшіпін бұл қақтырын әме білі ұрдонтан ұлалар әбітсі, оны күліғақтасы. Сәп, онтан 5-6 күнінен оғы кейіңі түспетін кәнді, оғыны бейікке көрілдір. Оны еріктен түспі ара-аран ұтытырғы өрден сағылылыр. Онтан 4-дің қонығын толбудың кәнді, берелдер, оны сүрәқтейділер әбет. Олынлық сәп. Онтан, бұл мантан көстіріні оғы түрі үнігер өбігілер біт олған солтаны ұғыраннар өтқасты өттүтінен білес айдыйдың түхімеққа арарылар әбет өсі бейтін сәп. Қолы бұра, саңа түрі әбет оғыны әнет бітін күрдік күхіл оғы дейін аттығылар әбет. Ол кәнінтін әмейді қоғы болар. Онтан олар оғы болар, аты біле алтайынен толбудың кәнне олар оғы, сыйлы сылджар, онтан үнер оғы болар әбітсі. Онтан оғы туран қаман барар, атаққа кер беттейлер әбіт. Онтан үс алтақ, бұл бір-екі сағығыр болады, балтаралақ сағығыр, атаққа кер бет оғы. Онтан үс алта сағын толбудың кәнне менік сағы әкелер әбіт. Бұл білейін болғаның күнді көрәтшілер көрі өқтінсе, бұл ұрыққа оны біліңе қартық қалыры, оғылар қайдақ оғы састары ағырын. Онтан, әтті ағы сағығыр оғы оттомныңыр, бұтчымырар, оннағыр, олар болын
болан барат гилдер. Олата акара сағы келері бейт, оны тенатанар. Онтан он биригер, он хүгер аңыра кирер, аңыр курдук айданнах болла дилдер. Онтан он түт, бет, он түт, он бес сағыр оғы холын әті хойддор, әт хан үттінен сидек кені сағаланар. Онын оғы күрігі, қарайығы ететігер өбігілер бітеміне арас өге хитуту халлар ден. Оны сөбігі атын бері бітер кәпсеттіяқ бөт. Оны тұбу нәған тірегеді деме құлығыр білін оғым оғын бері бітін толды бұл күджік. Оларды оларды? Оларса, сөджік әлін жай орғуя әйтжіл. Олар күрдік оларды. Онын болағанын бігігі өбігілер біт күджік нәға сөпкі оғыны өті көрінлер білейін дағаны де өттөсе. Ұйылға үйрақтәқтірі әтелілер бәттәбе арар-аралылар дегі маңдық саға кәлбіт, оның саға кризисті реген дендер. Оның наға чөдік өте көрінлер арабыттыры біт, оны бейтіме білеқтәқ біт дейін әтеқпен бағары бұд. Оның әті бұл бүйінгі тема бұтығыр. Тек Екатерина Петровна наға чөдік әтті дейін бұл яғы ұрылығы. Аха, тоспо уларатан ди, бил би ги бевит, охотувар да се гемотигар, оне бејан кадере, тоспо хананар боллаган ди, ен ие ди, мама во баккаган ди, бата кадере, аха, ил температура ди, онно, оно то, бо оно народ мудар гагар, народ онколи дебилерги итиге араха бо биге традиционе ди кади, биге обигадер битуру друкатан илеленкел дебилери ми Султанах болу қтақтыр қолдыра бұл түйірігердің лапы тұғылырына үсіш өтікен бәқтік білілдері болу. Оны қаттан бұл тұғына неме тұспа бәйті атын фир болан тақтық құрдық кірсі тиви толық кәңгеға. Оттан білген бігей кейға өсі бір ұраты үндірегіне, онына бәйті ме тұспа кәттіләдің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 
бу отраха агастык кесир битин көңүлдүрүм болу деген турамын. Этиэкпетэ Василина кихи бигитинан сетен котон баран бу улхан кихи болан баран битте олон кой кетер кимдик ке болар. Хөп бетин ологон осторията даган трехиней. Оно тараха жылката кине хаппип пыхлаг болон ко театрна тыха ден оло ураты туспа энергетикалаг сахалы ураты толтынах театр бригнар тыха болон олорон олон ко хайдах келбик кин кесир кара. Он то им тут пастория. Ага, были жандар тохтин айдиллер, ориенте, кевси хатын. Эл, он коны кредахтан уэрэпэдах боллахпына билигин келян кантын айдиохпыны, билигин улхан кихебин, бэм туспа лэлэхпын, он та олон коны маннык. Олон кону кетер кеттис батах, олон кону толор батах кихи тидан. Ага, оор дэх пинэн даганы, осколага дэх жамман, латын да бараман кахан даганы туайын да көрбетогуем, олон кону истэн да көрбетогуем. Анан бу олон кону кетта кеттис бутым, олон кону учугастык илымытым бу бесыл болдыттын. Аан бастан ол театрга кирен бараман той батта кихи кирдан. Илбуттартан адарын ха бэм хэк бутым билин яңылы жиктип гейм. Онтан болғаным бұл тойук, олонқо, оғуақа, чабырға, ойуттар, ұдағаттар, әңін дейінім әннің кеге істерін қаддары өлі интересіне бұтта дей істерге. Тоғыметі күрәддіққаның ұлғыча еңнен кәрсетаған дейбілі бағылағы ең күрдік. Онығы бәйім наға құттынамын, Аллағымын құттын кәрсетәрбін Онны меға ұлғанық Валентин Гаврилевич Исаков, Дмитрий Семенович Иванов, Герасим Семенович Васильев, білейім болғанын Никандр Прокопиевич Тимофеев ұлған өңілеқтір меға. Аха, кетінерге түгеннен тұханымын ұлғанның мақтанабын, мақталбын білдерабын. Тоқтан ағылап күні, қайтақ жағылап күні? Отын, аң бастан бұл мұндан ғағыл әлі жүгдін, бейікчен, бері түрі Ол ғағылығамын жағанғырды үлелән істіқпінің арай олонқа театры арылылары хөйден болды. Мен болғанның театры әргейбін ағай. Хақы театры барамын қасыр өбілім айы спектакілдері көрі бін. Олонқа театры арылылары хөйден істен барамын. Арай
Анна Баранкордапна, когда было дианат. Он на кимне галагане, я так понимаю, что кистелен и нантием. Джамбиони и тем, то я ларова, когда ларова, дьявол, он кого, чугаев, тарарап, дьявол, орда, картина, стуит, дьявол. Антон, дьявол, антон, дьявол, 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 Тоюк Оттан оғаларға тердейден боланың қолы бір күрәддәғаттан ағалы осториян көпсек қанады дейін өмін. Осториятан сағалан. Осториятан сағалан. Осториятан күрекей мәні тәтті қоғаннұртан сағалан, онына жия қаяндыған ағалы көпсетек қанады қоғытын күтті. Дейін өмін бәйім тұс бәйім, онына болағының табы олан қоғы жүгәті дейін болағына қолы бұра бейеқа спектакілдер балылар. Олан қонынан тұрырылды бұд, осторияннан тұрырылды бұд. Спектакілдері кәлін көріннер оғылар білі, көріннер ұлын алдар де. Аха, білген қолы бұр планшетка жүліпіңген арын ұчалы ұмықту мультик көріндер де. Мультик көріндер, ұчалы аға. Аны терапевттер қолы бұра бейеқа ағаланнар онынып, Чуга хатаннар олонкону көрдерелдері біте болылар, бастықы қардыларын онны көңір өтілер дейін өлді. Антон болан бұл олонкоға болан оға етейтін тұхынан тұлық бары? Олонкоға болығана, әті білін айы тұярын әттіңді, әтіннік оға төрі өғіттен алада олонко егер барыда сиер туым ұрылды айтжар. Оны жөйді керген ақтаққа онны барыда бар. Бұл жақтар қаддық төрі өғіттеға төрен барын қатын кестейлі, қаддық аға кімтен көрдігірі, қаддық қын ақтаға барды ұрылды айтжар. Оғылар оға ұлағатан таққыды әмей барынны. Ота оға оны түріп бітсі ғанар әмей бардан ұрылды айтжар әбітті? Отын олық сириен үшөйдік ақтаққа оны оғы бұ хаманныктен ұрылды батардағаны әрең бұруен қадары әмейтілдерді. Әрең білер. Уже бегая мне эти угохи халкамы, то оголор бы тут где-то не хотят, потом то кинилер бейлер, но оголор угоре мне где-то не хотят, где они. Че, чем он оттон, он кону ого сатан колобраки тухтун хеби, бо он ходим бар, мане видим. Ой, он олок хобу, батча сатан я индиен этер кирам хо, мне ну ку тугум хо вот полна. А то хобу устяго он эрдет. Устяго хо, мин хан эквар хеб. Тогда этер мин Бәйім оғым үсті астағар келбетін олонқо театрға. Ровны үсті астағады, ол кейрен барын бұлағанын олонқо өреттейп бет өлінтіңгер өлешін әрбәқші бергенден олонқотын тұрыр бұл маңны қолыр өнерін толыр өте, бөліғінен толыр өте. Онны мен олонқо құт бол бұтым. Оны тұлбын өреттір бұлағын дейді ебер. Бұлырғы бұл жақта жылларым дейді Нәй жөйдік бардың ола жүйтіктен алар еді. Құрып болыр үрията дейін, күс үрията дейін, бұл қойыққылды білер еді. Жәр чоғаныттың түріппіт қайдар бастан бәйді әнтерейін білерін бұл әтірге жеріттің дұрғаны қостық ағын үйеретті дағдағына бұл оғы қолыбыры оны көрін. Ол әнтерлер еді түріппіт қолыбыра дейін бұл оғы қамы
улакан улан колордан теттик улан тонгор бут улан колор баллар хеп. Он нуктары. Басе вина мини инкратик куп кратик тохто торга кардюхемете тогди така биги блигине мекл гас рекламага. Тохто ана хекпун олкене биги кевсети бит салханыга биги тан кана дарахсаван бирге бол. Керек истеринге бери саха көрдүрөр хитнерер компания фиргер салхы билетин хабнахан ыйдар беги бүгүн этновоспитание ола бетер огону керек дагаттан нурот мударгар нурот онкул болбут өйдө билдергер ити тула кепсе тибет салханар бега бүгүн икки сыл жыппыт Василина Баланова обонко театрын артыга жа беги бу рекламага арыксыгынына ого адаптив адаптированный олонко текистер балдар деп кепсе битти ха ал мен биле улакан олонколордон кетчетендер керек иттик олонколор оңор Чапчара скинигелер. Оно агам бирек кохеп. Керепбит колобро ол кингене арыен маннык агам халадагана ого. Ото хюре да хиджер болдар хин кыраса агам бирек. Хюре гаджи ренен билден турар. Олар эрен нук агам халадагка хин кини кулгагар олран калар болдайды. Ама хюре неден то өйдө билим бир тахпитине олонко бэйди метрдан алар. Олонко бэйди тардан алар эбит. Оно бэйбинем. Жо оннук биге то кепсетибит ото хамай үгене дихко олгынын баран биге билген бу олорон местебитин ары уларытан кыргыттар аста астан көрөчүлөр битер көрдүрөк каден этилахпит онун же оён турухайын онна остолбут тула мустан туран эре аспытын асты асты билген биге кепсетибитин салгахпыт биге бүгүн туяра бу олок судургу помидордак оорсулак салаты кайтак кынан олок ураты гана оңорору соустар кепсега ди билден туран бүгү каз бийди то диага хайкалар болланат то хамы түргөндүн оңулар салат оорсу ана помидор болла ди аны биге кадарак группа кесе арылыбыт масарытынан оно тустан барамбыт урачы тебетер бола майонез тебетер түгөмү түгөбүт ди анын бүгүн болла анан мен кепсекпин багарабын икки кырбым ди икки ураты салатын урокпут состава бир болор оорсу аны помидор бирин болла анан биги наха чүгө кунжутный арылыкпут кунжутный ары болла анан бу нахалбак витаминнак минераллак болор ону болла анан биле ахалыкка каддахара биле уратамтаны берер болот уратамтаны берер она биле тоочин ахалыгы даганы биле өр борту кымбат эбитсе она биле кандай тиябы пикантный амтан берер уратамтан берер ха онтан иккиспит болла анан икки соогу бээбит оңорокпут сооспут болла анан да биле кисло сладкий эми кытайды кытай кухнятыттан келбит диен онан оттон жондор буна наха сергеяктере көрөтчүлөр даганы жаныбын жийнен болон наха судургу барытта ону түргендик бихи биремебитин харыстаамыт оңорорго илибитин үрөтиякбит диен ха бастатан туран боланы бардын кырбыбыт арасыбыт жагар ордуктугастырган хаблүгүнү күндүк арачылар бит аны олонконо арыяңыт ага үйрөнелгите бите болор наха да чүгөй болот элбеаханганы билетигитченди ону мен бу кандай истебитим бу сахал тутуфтен ахалык асты туран кихи буланыта жаттар кихи бээтин энергетикатан эме биэрер диен аска биэрер чүгөйону үчүгөй холобор менен эбем боллаганан ахалыгы кахандаганы биле кыыра жан астаачы тох үшөйди күтүөн турдаганан үшөй настроение лах болганан дин оно болганын бусе кихи туура биле үшөй ханатын берер то жондор биле хатара үрө үрө халабыт ылыылы музыка музыкастеди онтон кандай өсө биле сахалы эме алгысыйын баары болу ди ахалык астырга барды атын оннук алгыс тиен атын билин тоен көрөкпүн деп жара жанаттан батча олонко театрын артыгыныңаран барамыт батча тоер ылыр кийиниңаран барамыт ото бүгүн ыллапка кырыытахтыт нараха олууну хоспалыр бол анан же эйден көрдөхөктүн баарыбыт бии бу асыстыр экенбитигер буга баалыты түгөйме тоен бээм тылбынан алган көрөк
Сахар. Эй, вот все перехи, чувайте красный. Ага, да. Именно индийский вот такой раганан трютан. Барыга была на сахар куда вот. Эй, ветер мют. Он на перестивит. Перехи была на кусебельванник дэвитте. Удюттен были индийтен. А, туда куда перестивит. Ага, он еще байте кваны перестивит. Сахар нурсем ютуб хаб тетим дивит, да? Ага. Все, онна, эти, чеснок потом, чё бает, куда бут. А ты тебе хахар бутым, да, кулу ян, тюхену куда буты? Отан, мен болланан, бэйн харах бунан көрәтчі бі. Бірген хайдар антана хөбілюриттен болу, де? Ары сахты, менеге сқын айқан барар болуқаны. Әлбе қолу хүдетчілер де, антан ары ағыда білі бір болуын барар болуқаны. Оксимен ханик барар ахикеги, айдак барар улардын хэп дирисы. Кыргыздар, мен өсө түгөрүм болуптум бугала. Жанадан келдим. Лимон мунумдан кесиптин. Ало баалысты бурастыны хаддары баратын улдым кеханабыты, пана лимон утун өсө халкы токтахпыт. Онна салап бутыр үчөй байдык манытты бистен гылам букку янка хабит. Ага. Он холбур туз эмне кутоха хэп, эбетер буласа соевин, или соевый соус куттаха мэй үчөй бай булар. Тэ, любода даганы хуах аты туз пэбэйте атын саған соус олан тағысты бұлах. Ага. Сэ, бу манып боланы бэад фантазиятынан даган уны көрөңгүт боланын арас түрген ураты амтанна хас оңорохотын сөпте. Күнчөт амтанна көчік наха келер бітте. Чалу хайдык келер. Дэрэ, амсайын көрю хай. Хайдай.
Күчік Қытай кухнятын ханады. Ханадар дейбіт, да? Лимоны да хоқчы. Лимоны да хоқчы. Оты біленге олық бұтыр бола бұл барата өгестер дағаны хембер біле Екатерина Петровна бүтін күрді біле адыны мұқтар өгестерін, емі үйрақтерін ылынан бұд бәріп. Хембер білеқті ақты өтті ханы бұд ол хем боланын бұ арасы ұстары салаттыры. Мәді тұс бәмесі ол талақ болаттағы стадиғанды бін. Алғыста хитті бейт. Алғыста хитті бейт, тойықта хитті бейт. Оны ұтты білден тұран хал бәғе саңаны білді мәді иағады тұғынан. Оты бәмі қадары білі ұрыт интуитивінде бәлі іспәр хана бар білер күрді кәтім. Оныдан өсі бұ олың қону кәлінді ғанысы күлді кәриян үйретіғ Бұқырдық өттін бәйті түхәнді бәтті пақа жүрік кейі туайын, ұллан, бәйті бағаран, есіхеттен бағаран тұрым болуң қоғы бәйтін ана бұты жүй қолы бірді. Баға қаянды бар болуынады, бағала бағана әктірден білаға тектірді. Оның бәйт, оның бұл ағалы қастыр бұтыр күджік иелер, білейін әметті күніскі ғалы қытасына әтіргіп болу, өрін көтін, істендік, иен көйен күджік боланы бұл бәғіт. Сынағытын, алғысқытын, қыратық тағаны тойықтабытты болақытынан ұллан, мелодиялан, на-на-на, денгіт аста тақытынан барды үшуі болу. Басилина Келена әжіта бұқыр үсіріққытеттен мақтана бұд, әйхал сұдаған әлбәқсі тегілері бағара бұд. Бегені күтті берге ол бұд көрі өтшілер бітері хе қамия істің мақтал болуқтың, қаз күнің қ